António da Conceição Kalohan ativa hikas nu'udar deputadu iha Parlamentu Nasionál, la'ós buka imunidade, maibé hanesan deputadu titulár ba mandadu sesta lejizlatura nian. Kestaun ne'e hato'o husi deputadu António da Conceição Kalohan hafoin remata ninia pozisaun hanesan deputadu bankada PD iha Parlamentu Nasionál, segunda-feira, loron 4 fulan Marsu ne'e. Kalohan fila fali mai Parlamentu Nasionál hodi asume fali kargu hanesan deputadu, nu'udar deputadu titulár husi mandadu tinan 2023 to'o 2028. Tanba ida-ne'e maka ha'u ohin mai fila fali, retorna ha'u-nia mandatu. Liga ba kestaun ne'ebé maka dehan katak ha'u mai atu buka imunidade, ha'u deputadu titulár. Kuandu ha'u titulár sei ezerse hela funsaun ne'e, ha'u nafatin iha imunidade. Tanba ha'u mós seidauk bá hala'o funsaun ida embaixadór ninian, ne'ebé atu iha inkompatibilidade ho ha'u-nia funsaun hanesan deputadu ninian. I ita-boot sira hatene, ha'u simu pose ne'e iha dia 12 de dezembro, liu tiha fulan ida, kuaze fulan ida, ha'u atu sai ba iha Indonézia iha dia 12 de janeiro. Iha dia 8 de dezembro. No retoma Kalohan hanesan deputadu iha Parlamentu Nasionál, nia hakarak kontinua fó ninia kontribuisaun, la'ós buka imunidade. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.